Diolch i'r adran i gyd am y gwahoddiad. Mae'n fraint i mi bod yma hefo chi heddiw. Mae hi'n 4 mlynedd ers i fi cychwyn dysgu Gymraeg, felly mae dal lot o eiriau dwi'n stryglo i ynganu a pethau dwi'n methu dweud yn glir iawn, ond os dwi'n dweud unrhyw beth dych chi ddim yn deall, bydd yna gyfle ar y diwedd wrth gwrs i chi gofyn cwestiynau i fi. A dwi am siarad yn y Gymraeg achos dwi'n gweithio yn maes yr adfywyaeth a dwi'n deall mae defnyddio yr Gymraeg ydy'r peth pwysig dwi'n gallu wneud wrth gwrs dros yr achos. Um, Felly, yn fy ngwaith ymchwil i, fel mae Jeremy wedi sôn, dwi'n ymchwilio neoryddfrydiaeth, neoliberalism. A mae lot o'r deunydd am yr Wyddelig dwi am drafod heddiw wedi cael eu cyhoeddi yn y llyfr yma, Neoliberalism and Language Shift, sydd am effaith llymder, austerity, ar ôl 2008 ar gymunedau Gwyddelig a bolisi iaith yng Ngweriniaeth Iwerddon. I unrhyw un sydd eisiau PDF y llyfr, dwi am rannu y dolen yn chat rwan. Felly, cewch chi lawrlwytho fo yna. Peidiwch y sôn wrth y cyhoeddwyr os gwelwch chi'n dda. Dyma fo. Felly, byddai'n siarad lot am Iwerddon gan bod fi'n gwybod y mwyaf am y cyd-destun yna, ond na i sôn chydig hefyd am yr Alban ac Ynys Manaw. Byddi hefyd yn rannu data fydd yn cael ei cyhoeddi cyn bo hir yn y dau erthygl yma, un am yr argyfwng costa byw ac y llall am y fynawig. Ac os ydych chi eisiau copia, croeso i chi e-bostio fi wrth gwrs. Dwi eisiau siarad am ieithoedd gwahanol, nid jyst yr Wyddelig, achos dwi eisiau dangos bod y tueddiadau yma yn rhai rhyngwladol. Jyst bod Iwerddon yn fath o basket case lle mae pobl yn rhy wirion i gefnogi'r iaith. Ond yn lle hynny bod yna esboniad strwythurol, os liciwch chi, i'r heriau sydd ein wynebu ni. I ddechrau, felly, mae'n werth sôn chydig am beth yn union mae neoryddfrydiaeth yn golygu. Achos dwi'n gwybod bod y term yn cael ei ddefnyddio mewn ffordd eitha jargonistic weithiau. Felly, dyma bach o wybodaeth am natur yr economi byd eang. Yn ystod tua 250 mlynedd o fyddolaeth cyfalafiaeth, dim ond tair gwaith mae argyfyngau cyffredinol rhyngwladol wedi digwydd. Yn gyntaf, yn 1929, gyda Cwmp Wall Street, wedyn dechrau yr 70au gyda'r argyfwng stagflation, ac un arall yn 2008. Dim ond Cwmp Wall Street oedd yn waith na 2008, felly oeddwn ni i gyd bron iawn dwi'n cymryd yn byw yn ystod yr ail argyfwng gweitha mewn hanes cyfalafiaeth, a dyn ni ddal yn byw hefo canlyniadau yr adeg yna heddiw. 2008 oedd argyfwng rhyngwladol cyntaf neoryddfrydiaeth. A pan dwi'n dweud neoryddfrydiaeth, dwi'n cyfeirio at gyfnod presennol cyfalafiaeth. Fel damcaniaeth, wnaeth economegwyr fel Friedrich Hayek a Milton Friedman datblygu neoryddfrydiaeth yn ystod yr 20 mlynedd ar ôl yr Ail Ryfel Byd. A wedyn gaeth y syniadau yma ei dyrbyn fel fath o hegemony ideolegol o ganol y 70au ymlaen. A digwyddodd hynny fel ymateb i sawl ffactor pwysig, gan cynnwys mudiadau cymdeithasol oedd yn trefnu yn erbyn y system, mudiadau llafur yn enwedig, ond hefyd mudiadau dadgoleneiddio ac eraill, a hefyd contradictions mewnol Keynesianism, fel maen nhw'n galw y fath o gyfalafiaeth democrataidd gymdeithasol oedd yn bodoli am tua 30 mlynedd ar ôl 1945. Ac oherwydd y ffactorau yma, dechreuodd yr argyfwng stagflation, sef diffyg tyfu economaidd a chwyddiant ar yr un pryd. Ledled y byd nath gwladwriaethau cychwyn gweithredu polisïau neoryddfrydol fel ymateb i'r heriau stagflation.
Mae lot o bobl yn credu bod neoryddfrydiaeth yn golygu bod y wladwriaeth dim yn ymyrydd ar farchnad rhydd, ond dwi ddim cweit mor syml â hynny. Um, achos mae damcaniaethwyr neoryddfrydol yn gweld lle pwysig i wladwriaeth sydd yn ymyrydd ar farchnad, ond yn honni dyle hynny digwydd er mwyn cefnogi lles cyfalafwyr yn unig a nid i greu rhyd diogelwch gymdeithasol neu i gofnogi pobl arferol. Y dadl yma ydy bydd pethau yn well i bawb os fydd pobl gyfoethog yn mynd yn fwy gyfoethog. Dyna'r economeg trickle-down bydd rai ohonoch chi wedi clywed amdani o'r blaen, dwi'n siŵr. Wrth gwrs, reality y polisia neoryddfrydol ydy bod lefelau anghydraddoldeb yn tyfu yn diben i rad sydd erioed wedi cael ei weld o'r blaen, gydag 1% o boblogaeth y byd yn bia 50% o'r gyfoeth ac yn y blaen. Dwi am rannu dolen arall hefo chi yn y chat rwan ac unrhyw bryd mae pobl yn dweud wrthoch chi does dim digon o bres i gefnogi'r Gymraeg, cewch chi ddangos y graff yma iddyn nhw. Mae'n cymryd sbel i'w ddarllen, felly cewch chi sbio arni wedyn. Ond dwi yn meddwl bod hi'n berthnasol ac yn bwysig. Ond o dan neoryddfrydiaeth, dyle yr wladwriaeth dim yn ymwneud yn sylweddol â meysydd eraill o bolisi cymdeithasol, oni bai i gefnogi anghenion cyfalafwyr. Ac mae'r ffaith sylfaenol yma yn gwanhau bob math o ddarpariaeth lles cyhoeddus, iechyd, addysg, pensiynau, a fel byddwn ni'n gweld heddiw, ymdrechion a fywioiaeth hefyd. Felly, ers ei ddechrau, mae neoryddfrydiaeth wedi bod yn gry iawn yn erbyn cynllunio cymdeithasol ac ail ddosbarthu cyfoeth. Ond yn anffodus i'r rhai ohonon ni sydd eisiau amddiffyn amrywiaeth ieithyddol y byd, mae adfywioiaeth yn fath o gynllunio cymdeithasol, sy'n dibynnu fel arfer ar ail ddosbarthu adnodau i grwpiau lleiafrifiedig. Felly heddiw bydd hi'n trafod canlyniadau yr tensiwn yna i'r ieithoedd Gaeleg. Ac os di hefo amser na i sôn chydig am y Gymraeg a Chymru hefyd ar y diwedd. Achos dyn ni'n mewn gwlad lle nath yr arch neoliberal yna, Margaret Thatcher, chwalu pŵr yr undeba, a dwi'n meddwl felly bod y mater yma yn perthnasol iawn i'r Gymraeg hefyd. Ond hoffwn i glywed eich barnau chi am beth sy'n debyg neu beth sy'n wahanol yng Nghymru o gymharu â'r ieithoedd Gaeleg. Felly croeso mawr i chi rannu sylwadau neu syniadau hefo fi ar ôl i fi orffen. Felly, mae neoryddfrydiaeth wedi bod yn rhan fawr o economi gweriniaeth Iwerddon ers cyfnod y teigr Celtaidd yn y 90au a blynyddoedd cynnar y millennium newydd. Pryd hynny, wnaeth yr wladwriaeth dechrau copio lot o'r polisïau cyhoeddus oedd wedi cael ei weithredu ym Mhrydain ar Unol Daleithiau. Ac hyd at heddiw, mae'r weriniaeth yn hafn trethu i lot o'r cwmnïau mwyaf yn y byd, felly Facebook ac Amazon ac Apple yn y blaen, i gyd hefo swyddfeydd fawr yn nilyn i ysgoi talu treth. Oherwydd y polisïau a dechreuodd yn ystod yr adeg yma, mae ysgolheigion yn gweld gweriniaeth Iwerddon fel enghraifft o be maen nhw'n galw y competition stage, sef gwlad lle mae'r wladwriaeth yn cefnogi anghenion corfforaethau a buddsodwyr mawr yn lle y bobl sy'n byw ynddi. Ac mae lot o ymchwilwyr wedi sylwi bod y tueddiad yna wedi cryfhau yn fawr ers 2008. Fel ymateb i argyfwng yr adeg hynny, nath y Llywodraeth yn Iwerddon roi 70 biliwn euros o bres cyhoeddus i fanciau private, the costliest banking crisis in advanced economies since at least the Great Depression yn ôl yr International Monetary Fund.
A mae'n werth sylwi bod bailouts fel hyn yn enghraifft dda o beth dwi'n meddwl pan dwi'n sôn am lyddwriaeth neoryddfrydol yn ymyrryd ar farchnad i wneud lles cyfalafiaeth. Fel mae o pan maen nhw'n preifateiddio adnoddau cyhoeddus neu'n chwalu streiciau neu beth bynnag. Ac wrth gwrs, oedd costa cymdeithasol y polisi yna i Iwerddon gan cynnwys y cymunedau Gwyddelig, y Gweiltocht, fel dyn ni'n galw nhw, yn drydd iawn, iawn. Mae'r llun ar y sleid yma yn dod o hysbyseb gan cwmni cyfreithwyr yn Nilyn sy'n creu Special Purpose Vehicles, SPVs, sef cwmnïau ffug sy'n byddoli just i osgoi trethu. Felly, i ddangos rhai o'r effeithiau oedd gan ail ddosbarthu yr arian cyhoeddus yna ar bolisi Gwyddelig, dim y sawl ffigur i chi. Rhwng 2009 a 2017, disgynnodd gwariant cyfalaf ar y Gweiltocht ar unusoedd o tua 76 miliwn i tua 11 miliwn. Gaeth cyllideb awdurdod datblygu'r Gweiltocht, wddros na Gweiltochta, ei dorri yn fawr iawn, tua 73% rhwng 2008 a 2015. Toriad enfawr felly. A mae hi ddal dros 40% yn is nag oedd hi nôl yn 2007. Er bod y Llywodraeth wedi cyhoeddi neu hysbysebu 178 miliwn euro fel y ffigur y bydd yn cael ei gwario rhwng 2018 a 2027 ar y Gweiltocht. Dydy hynny ddim ond ychydig mwy na hanner y pres nath nhw gwario rhwng 2006 a 2016. A dwi'n meddwl bod hyn yn bwynt pwysig iawn, achos fel mae'r ysgolhaig adfywio iaith enwog Sue Wright wedi dweud, mae'r Wyddeleg yn goroesi mewn state-funded cocoon, fel mae lot o ieithoedd sy'n cael eu hadfywio mewn gwirionedd. A mae'r cocoon yna wedi gwanhau llawer oherwydd y llymder sy'n rhan graidd o neoryddfrydiaeth yn anffodus. Dyn ni hefyd yn gallu gweld effaith neoryddfrydiaeth yn glir iawn mewn polisiau swyddogol Gwyddelig. Y dau bolisi Gwyddelig pwysiga ers degawda ydy yr 20-Year Strategy for Irish a'r Gweiltocht Act 2012. A gaeth y ddau ohonyn nhw eu cyflwyno pan oedd economi yr Weriniaeth o dan rheolaeth yr International Monetary Fund, y Banc Canolog Ewropeaidd, a'r Comisiwn Ewropeaidd, y Troika, fel oedd pobl yn galw nhw. Ac oedd fisio gyda'r sefydliadau yna ar bolisi cyhoeddus ar y pryd. A mae hwnny yn amlwg, dwi'n meddwl, wedi effeithio ar gynnwys a gweithredu y polisiau yna. Mewn gwirionedd, dydy hi ddim rili wrth trafod strategaeth 20 mlynedd achos mae wedi cael ei anwybyddu yn llwyr ers iddi hi cael ei chyhoeddi yn 2010. Ac bod leddwriaeth yn honni mae democrateiddio a grymuso cymunedau ydy nod y deddf Gweiltocht, sy'n rhoi lot o dyletswydd cynllunio iaith yn y Gweiltocht a'r bwyllgorau gwirfoddol. Mewn gwirionedd, mae hi'n enghraifft arbennig o dda o rollback y leddwriaeth mewn polisi cyhoeddus sy'n rhan fawr o neoryddfrydiaeth. Fel nath ysgolheigion Peck a Tickle ysgrifennu mewn erthygl enwog nhw am neoryddfrydiaeth, local institutions and actors are given responsibility without power. So responsibility without power. While international institutions and actors gain power without responsibility, a process which sees a form of regulatory dumping occur at the local level, while macro rule regimes are remade in regressive and marketized ways. Mae gen i llwyth fawr o deira am effeithiau negyddol y datblygiadau yma a lot o bethau eraill hefyd ar y Gweiltocht, ond does dim digon o amser i fi heddiw yn anffodus i drafod popeth. A gan bod lot o'r un pethau yn digwydd yn yr Alban ac yn Ynys Mano a Chymru, a dweud y gwir, dwi am symud ymlaen. Wrth gwrs, mae'r manylion i gyd y sefyllfa yn y Gweiltocht yn y PDF yna nes i rannu, wrth gwrs.
Felly, i siarad am dipyn am eilig yr Alban. Miwn adroddiad pwysig am y polisïau a fabwysiadwyd fel ymateb i'r argyfwng y ddechreuodd yn 2008. Mae'r awduron yn dweud large-scale and systemic structural reforms were carried out only in Ireland and the UK. Bod y rhan fwy o lyfrieithau Ewropeaidd wedi gweithredu mesur a llymdir hefyd. Y gwirionedd ydy bod Prydain ac Iwerddon yn fwy neoryddfrydol na bron nunlle arall yn y byd, gan bod pŵr yr undebau wedi cael ei chwalu cymaint yn y dwy wlad yma. Felly, dydy hi ddim yn syndod bod llawer o debygrwydd rhwng datblygiadau yn ymwneud â'r Gaeleg yr Alban a chymunedau Gwyddelig. O gymharu faint mae economi Iwerddon yn ddibynnol ar gyfalafiaeth rhwngwladol, dydy yr Alban dim cweit cyn drwg, ond gaeth hi ddim ei llarw mor galed yn y flynyddoedd cynnar ar ôl 2008, ond mae mesurau llymdir dal wedi effeithio y gwlad yn sylweddol iawn ers hynny, yn enwedig falle dros y blynyddoedd diwethaf. Fel oedd Jermith yn sôn, nes i PhD fi yng Nghaeredin a dysgais i Gaeleg a Menaweg pan o'n i yna. Dyna pan dwi'n gwybod o le ychydig am sefyllfoedd nhw. Yn wahanol i'r Wyddelig, yn swyddogol mae Llywodraeth yr Alban wedi dweud bod nhw'n amddiffyn yr eilig rhag doriadau. Ond gweitha hynny, ar ôl chwyddiant, nath cyllideb y Corff Cenedlaethol sy'n gyfrifol am hyrwyddo y Gaeleg, Bwrs na Gaeleg, disgyn 29% rhwng 2008 a 2019. Wrth gwrs, mae chwyddiant wedi codi yn fawr ers 2019, felly bydd y sefyllfa yn waith erbyn hyn, ond dwi heb llwyddo dod o hyd y ffigurau diweddara eto. Ond hyd yn oed nôl yn 2016, oedd y bwrdd yn dweud the key strategic risk identified is that of reduced grant aid as a result of austerity measures. A mae'r un fath o beth wedi cael ei dweud yn yr cynllun corfforaethol diweddara bwrdd. Mae bach mwy o sôn dros y blynyddoedd diwetha am pa mor fach ydy o'r pres sy'n cael ei wario ar eilig yn yr Alban. Tua 28 miliwn versus ychydig dros 100 miliwn yn Iwerddon. Ond tan yn ddiweddar iawn, doedd neb yn yr Alban yng nghymuned yr eilig really yn trafod y mater yma o gwbl. Oedd pobl jyst yn siarad am ysgolion a dosbarthiadau a'r cyfryngau ac yn y blaen. Fel dydy llwyddiant y pethau yna ddim yn dibynnu yn llwyr ar faint o cyllideb sydd ar gael iddyn nhw, y dweud y gwir, fel mae bob math o bolisi cyhoeddus arall. Serch hynny, dydy polisi swyddogol Gaeleg dim wedi dioddau yr un fath o Machiavellianism a thoriadau enfawr sydd wedi digwydd gyda'r Wyddelig dros y degawd diwetha. Ond i raddfa, dwi'n meddwl bod hynny jyst achos oedd llawer llai yna i dorri yn y lle cyntaf. Mae'r 28 miliwn yn lot llai hyd yn oed ar ôl y toriadau yn Iwerddon na sy'n cael ei gwario ar yr Wyddelig. Felly, cyn i mi siarad chydig mwy am gymunedau Gaeleg eu iaith, dwi eisiau dangos y dau fap yma i chi. So, yr un cyntaf yma, mae'n dangos mewn coch yr cwintal tlota yn y cefn gwlad yn Iwerddon. A byddwch chi'n sylwi, dwi'n siŵr, y lefelau uchel tloti yn yr ardaloedd Gwyddelig, Cryfa, yng Ngorllewin, Galway a Donegal. Wrth gwrs, mae yna ddarn arall o Ynys Iwerddon yn y gogledd dwyrain, ond am ryw reswm mae rhywun wedi torri ei allan o'r map yma, fath o everyday colonialism dwi'n ama, ond dyma ni. A dyma map tebyg o'r Alban. Ynysoedd Helydd, y Hebrides, yn y gogledd gorllewin ydy ar ardaloedd Gaeleg ola. Mae rhaid nodi, dydy'r
dau fap yma ddim yn mesur yn union yr un peth, a felly does dim modd cymharu nhw yn llwyr, ond maen nhw yn ddangos tueddiad cyffredinol sy'n werth tynnu sylw ato, dwi'n credu. Um, tueddiad y fydd yn berthnasol nes ymlaen pan dwi'n siarad am ôl fateroliaeth. Felly, fel dwi wedi dweud, Ynysoedd Helydd, yr Hebrides ydy cadarnle yr Aelig, er bod hi'n mewn perygl ddifrifol yna. Yn dilyn patrwm y ganrif diwetha, mae gostynigiad sylweddol ym mhoblogaeth yr Ynysoedd yn cael ei ragweld. Mae'n debyg bydd tua 14% o ddisgyn dros 20 mlynedd, a bydd y ganran ucha o bensiynwyr yn yr Alban yn byw yna. Mae lot fawr gallwn ni dweud am ddirwyad gwledig a threfolu fel nodweddion sylfaenol cyfalafiaeth, ond na i ddim rwan sôn ond chydig o'r materion sydd wedi falle neidio allan i mi wrth i fi paratoi'r sgwrs yma a sydd ddim yn helpu o gwbl gyda chadw poblogaeth yr Ynysoedd a'r iaith yna. Ac un o'r ffactorau yna ydy bod pobl yr Ynysoedd yn cael eu talu yn waith na bron unrhyw le arall yn yr Alban. A nath cyflog yn y disgyn 3% rhwng 2009 ac 16 ar yr un pryd oedd cynnydd o 14% ar draws yr Alban. Yn ôl y Gwasanaeth Iechyd Genedlaethol, mae gan yr ardal hefyd by far the lowest level of permanent employment of all local 32 local authorities. Mater arall i nodi ydy bod llawer o ymchwil yn ryngwladol yn dangos bod polisiau llymdir yn tarw pobl dlawd yn fwy caled na pobl gyfoethog. A gan bod siaradwyr Gaelig yr Ynysoedd yn gyffredinol ar ben isa y raddfa dosbarth, gallwn ni ddisgwyl iddyn nhw diodda yn fwy oherwydd toriadau. Nawr, dydy datblygiad anwastad wrth gwrs dim yn ffenomena sy'n unigryw i'r gyfnod neoryddfrydol nac ar ôl 2008. Ond fel llawer o nodweddion cyfalafiaeth, mae hi wedi cyflymu yn ystod y blynyddoedd a'r degawdau diwethaf. Ac i fod yn glir yma, y pwynt mwy falle dwi'n trio gwneud yma ydy nid jyst bod y llefydd yma yn dlawd a bod hynny yn trist. I mean, mae o, ond bod modd newid y problemau yma gyda buddsoddiad addas, creu swyddi a seil gwaith gwell a thai cymdeithasol ac yn y blaen. Ond bod modd gwneud hynny mewn theori, dydy gwladwriaethau sy'n gweithredu polisia llymder dim yn gallu gwneud hwnna yn ymarferol. Buddsoddiad enfawr sydd ei hangen i gadw yr ieithoedd yma yn fyw, ond mae toriadau enfawr yn rhan graidd o neoryddfrydiaeth. Felly, yn debyg i Gymru, dwi'n meddwl, mae cyllidebau i awdurdodau lleol yn yr Alban wedi cael eu torri yn fawr iawn. Rhwng 2010 ac 17, gaeth cyllideb awdurdod lleol Ynysoedd Helydd ei torri 29%, y toriad mwyaf i unrhyw awdurdod lleol yn ôl ffigurau Llywodraeth yr Alban. Ac mae'n amlwg bod hynny yn effeithio ar eu gallu nhw i ddarparu gwasanaethau angenreiddiol i'r gymunedau ola sy'n siarad Gaelig fel prif iaith yr ardal. Rhwng 2011 a 2018, collod 16% o staff cyngor ei swyddi, ac mae hwnny wrth gwrs yn cael effaith fawr mewn ardal lle mae swyddi cyngor ymhlith y swyddi gorau sydd ar gael. Bydd y rhai ohonych chi sy'n dilyn datblygiadau ynglyn â Gaelig yr Alban yn gwybod falle am y dadleuon academaidd cas dros y blynyddoedd diwethaf gyda phobl ym maes polisi y Gaelig yn ffrio hefo'i gilydd yn effernol o drwg yn anffodus. Ac un o'r pethau sydd wedi bod yn dadleuol ydy'r cwestiwn a ddila rhyw fath o awdurdod rhanbarthol Gaelig cael ei sefydlu.
A mae rai ysgolheigion wedi dweud does dim angen y fath na sefydliad achos mae cyngor yr Ynys Oed yn gyfrifol am y rhan fwyaf o gymunedau Gaelig yn barod. Um, ond nid yn unig bod y cyngor yna wedi cael ei thorri yn waith na'r lleill yn yr Alban, a maen nhw i gyd wedi cael eu thorri yn ddrwg, hyd yn oed Caeredin neu Glasgow neu lle bynnag. Ond hyd yn oed ar ei gorau oedd hi'n sefydliad gwan iawn y cyngor. Mae yna lot o lenyddiaeth gan ysgolheigion gwleidyddiaeth sy'n dweud bod strwythurau llywodraeth lleol yn yr Alban ymhlith y gwana yn Ewrop. Ac un o'r triciau sydd gyda'r SNP ydy dweud, o, dyn ni heb torri cynghora cyn-ddrwg a mae'r Toriaid wedi wneud yn Lloegr. A mae hynny achos oedd cynghora lleol yr Alban yn cael llawer llai na cynghora yn Lloegr cyn 2008. Dweddodd pennaeth i'r corff sy'n cynrychiolu cynghorau sir yn yr Alban llynedd. Councils will struggle to deliver even the basic essential services that communities rely on, a bydd swyddi yn cael eu colli, inevitably, heb gynydd mawr cyllid. Fel mae'n digwydd, mae'r sefyllfa yn debyg iawn yn Iwerddon gyda llaw. Mae pobl yn aml yn rhoi yr bai a'r cynghorau lleol, ond mewn gwirionedd a'r llymder a neoryddfrydiaeth dylai'r bai yna bod. Wrth gwrs na fydd y cyngor yn gwneud digon i'r iaith ar ôl iddyn nhw colli hanner eu cyllideb. Felly, yn fy marn ni o leia, dydy hi ddim yn doeth i dweud bod cyngor Ynys-Oed Helydd yn addas i fod yn gorff hyrwyddo iaith, fel mae rai yn y maes yma wedi dweud, oni bai bod pethau yn newid yn sylweddol. Dwi'n parchu y bobl yna yn fawr sy'n trafod y pwnc yna yn yr Alban, ond maen nhw'n anghywir am hynny oherwydd y problem yma yn fy marn i. Felly, fel in Iwerddon a Chymru a llefydd eraill, mae'r argyfwng tai yn achosi problemau enfawr yn y cymunedau Gaelig. Ac yn y bôn, ni o'r rhydfrydiaeth sy'n achosi yr argyfwng yna. Mae ddarpariaeth tai a llety yn cael ei gadael i'r farchnad rydd a dyw y llywodraeth dim yn fodlon buddsoddi mewn tai cymdeithasol neu rheoli rent neu beth bynnag. Ac yn bersonol, dwi hefo sawl ffrind siaradwyr iaith gyntaf Gaelig ifanc sydd wedi gadael yr Ynys-Oed oherwydd y diffyg tai. Ar y sleid yma, ydych chi'n gweld poster gan grŵp ymgyrchu Gaelig, Mishnach, o'n i'n aelod ohono pan o'n i'n byw yn yr Alban, a mae'n dweud bod 522 tŷ gwag yn yr Ynys-Oed, a bod y ganran dwywaith yn fwy na'r un cenedlaethol. Ac wrth gwrs, mae'r argyfwng yma, fel mae pawb yn gwybod, dwi'n siŵr, yn gwanhau yr Home Family Neighbourhood Nexus, fel mae'r ysgolhaig enwog adfywioeth Joshua Fishman yn ei galw hi. Ac wrth gwrs, mae'r Nexus yna yn holl bwysig i gadw ieithoedd ni yn fyw. Felly bydd rai ohonoch chi falle wedi clywed am lyfr enwog Nancy Dorian, Language Death, The Life Cycle of a Scottish Gaelic Dialect. A dyn ni'n siarad, wrth gwrs, troi yr amser am ieithoedd sy'n fyw neu yn farw. Ond dwi eisiau nodi bod disgwyliad oes y bobl ei hun yn yr Alban a llefydd eraill wedi disgyn yn fawr oherwydd polisiau llymdir. Mae'n bwysig sylwi bod y tueddiad yma wedi cychwyn cyn Covid ond wedi mynd yn waith ers hynny. Felly, dyma chi dyfyniad o adroddiad gan y Centre for Population Health ym Prifysgol Glasgow. Healthy life expectancy increased markedly between 1995 and 2009, but then decreased by approximately 2 years between 2011 and 19. A decline was observed for the most and least deprived groups, but this was larger for those living in the 20% most deprived areas, where the decrease was 3.5 years. Cofiwch y map yna nes I ddangos I chi am y 20% most deprived areas. Felly, mae'n bwysig, dwi'n credu, pan dwi'n siarad am limder ac ieithoedd lleiafrifedig i zoomio allan weithiau a chofio
beth mae y polisiau yma yn golygu i'r gymdeithas yn gyffredinol, a faint o drychineb cymdeithasol ydy hwn i gyd. Achos mae blynyddoedd yn cael eu colli oddi ar fywydau ni, a bywydau ein ffrindiau a theuluoedd, oherwydd toriadau sy'n cael eu gwneud er mwyn gwneud pobl gyfoethog yn fwy cyfoethog. A gan bo fi yn siarad am ieithoedd lleiafrifol, mae lot fawr o siaradwyr Gaelig yn hŷn dros 65 oed. A mae hwn i gyd yn golygu bod y disgwyliad oes byrach i boblogaeth yr Alban oherwydd Llymder yn cael effaith amlwg ar yr iaith hefyd. Mwy o siaradwyr yn farw yn gynt yn anffodus iawn. Felly, i siarad chydig wan am fy naweg. Ble mae sleid? Dyna. Dwi wedi bod hefo diddordeb ers amser maith yn y fy naweg, a dwi'n diolchgar iawn i Christopher Lewin a wnaeth dysgu'r iaith i mi pan oeddwn ni'n myfyrwyr PhD yn yr Alban. A'r ha diwetha nes i waith maes ethnograffig yn Ynys Manaw i gyfweld pobl ac i ymchwilio sut mae status yr ynys fel hafn treth yn effeithio ar ymdrechion adfywio iaith yna. Achos mae lot o bobl sydd â diddordeb mewn ieithoedd lleiafrifol neu'r ieithoedd Celtaidd yn gwybod bod y fynawig wedi cael ei hadfywio ers y 70au pan bu farw y siaradwr brodorol ola. A mae'r hyn mae cymuned yr iaith wedi cwblhau dros y blynyddoedd yn wych. Mae yna ysgol gyfrwng fynawig yna rwan a chanoedd o bobl yn siarad yr iaith ar lefel uchel heddiw. Ond bod hi'n ei gweld yn rhyngweladol fel enghraifft o arfer dda mewn adfywio iaith, y gwirionedd ydy erbyn hyn bod yr ymgyrch adfywio iaith yn stroglo yn fawr. Mae lot o bobl yn gwneud gwaith arbennig o dda, dwi'n parchu nhw cymaint wrth gwrs, ond ar yr un pryd mae'n amlwg bod diffyg cyllid a pholisiau eraill sy'n ymwneud â'r farchnad rydd yn effeithio arnyn nhw yn fawr. Mae'r prif gorff sy'n gyfrifol am yr iaith, sef Culture Fannin, wedi dweud mewn sawl adroddiad blynyddol, mae diffyg pres ydy yr prif her sy'n gyda nhw. Ond wedi dweud hynny, mae'n werth sylwi dyddi Culture Fannin dim wedi colli cymaint ar rai cyrff cyhoeddus eraill yn Ynys Manaw, achos mae lot o gyllid nhw yn dod o'r lottery cenedlaethol. Ac bod y lottery yn ariannu llawer o achosion dda a diwylliannol, fel dyn ni'n gwybod, fel mae Hesmonda et al. Yn esbonio, mae'r polisi yna ei hun wedi cael ei arloesi gan Thatcher, quote, to reduce the public sector and radically expand the power of big business. Policymakers inevitably must come to see the lottery as a potential substitution for other, usually more progressive forms of taxation. Billionaire o Czechia sy'n bia franchise y lottery cenedlaethol ar hyn o bryd, a dydy yr pres maen nhw'n ei ddosbarthu ddim yn dibynadwy, yn enwedig pan mae'n y nifer o docynnau sy'n cael ei gwerthu yn disgyn oherwydd yr argyfwng costa byw. Falle bydd rai ohonych chi wedi clywed am y meithrinfed menawig Mwyndr Vega. Dwi'n cofio clywed amdano nhw am y tro cyntaf ac yn meddwl bod yn wych, bod nhw'n byddoli i gymuned mor fach o siaradwyr. Ond y gwirionedd ydy bod y rhan fwyaf ohonyn nhw wedi cael dros y 5 mlynedd diwetha. 5 mlynedd yn ôl oedd Mwyndr Vega hefo 5 meithrinfa, ond dim ond un sydd ar ôl rwan. Mae'r lleill wedi colli allan achos mae meithrinfyd Ynys Manaw yn cael ei rhedeg fel cwmnïau private yn y ffordd neoryddfrydiaeth wrth gwrs, a wnaethon nhw colli allan i gwmni lot mwy yn anffodus. Fel yn y gwledydd Celtaidd eraill, dyn ni hefo problem fawr yn wynebu y menawig o ran diffyg athrawon cyfrwng menawig. A dydy hynny ddim really yn syndod pan mae amodau gwaith i athrawon wedi mynd yn waith ac yn waith oherwydd Llymder. Mae yna broblemau recrwtio athrawon cyfrwng Saesnig heb sôn am gyfrwng menawig.
Ac mae ffaith bod pobl ifanc fasa'n gallu bod yn athrawon yn gadael yr ynys oherwydd yr argyfwng tai a'r cost byw uwch ar ynys Manaw yn gwneud y broblem yna yn waith. Oedd sawl person wedi dweud wrthi pan o'n i yna yr haf diwethaf bod nhw'n poeni fydd neb ar gael i dysgu yn yr ysgol fynawig yn y dyfodol oherwydd y tuediad yma. Um, Ond y dweud y gwir, un o'r heriau mwyaf sydd gyda'r fynawig ydy y ffaith bod nifer yr ymgyrchwyr iaith yn disgyn yn ôl y sôn. Llai o lai a llai o bobl yn mynd yn rhan o'r mudiad adfywio iaith yna. A felly, cyn i fi gorffen rwan, dwi eisiau siarad chydig am pam mae hynny yn digwydd, achos dwi'n gweld bod cysylltiad clir eto yma hefo strwythurau economaidd. Felly, dwi am siarad chydig am ôl-fateroliaeth, sef post-materialism. Felly, i grynhoi yr cysyniad yma, dim ond pan mae sicrwydd o ran anghenion sylfaenol materol, pethau fel llety, cyflog, gofal iechyd ac yn y blaen, fydd pobl yn canolbwyntio wedyn ar achosion self-actualisation neu self-expression, gan cynnwys, er enghraifft, adfywio iaith. Mae'r syniad yn debyg i hierarchiaeth anghenion Maslow, bydd lot ohonoch chi wedi clywed amdano, a mae'n cael ei ddefnyddio i esbonio twf mudiadau hawliau sifil, amgylcheddol, ffeministaid, LHDT ac yn y blaen yn y 60au a'r 70au ar ôl tua 30 mlynedd o bolisiau democrataidd cymdeithasol eitha cryf yn ail ddosbarthu cyfoeth i lawr. Ac wrth gwrs, oedd datblygiadau enfawr o ran hawliau iaith bryd hynny hefyd, yng Nghymru, yng Nghorsica, Gwlad y Basg, Seland Newydd ac yn y blaen, yr ethnic revival fel mae ysgolheigion yn ei alw. Ar y llaw arall, fel dwi wedi esbonio, mae neoryddfrydiaeth yn achosi tlodi ac ansicrwydd i ganran fawr o'r boblogaeth. A pan mae jyst goroesi mor anodd i gymaint o bobl, mae ganddyn nhw problemau mwyaf na dyfodol ieithoedd lleiafrifol. Meddyliwch jyst am y dewis effernol rhwng earing versus hearing. Pa mor ofnadwy ydy hwnna? Mae un o'r gwyddonwyr gwleidyddol mwyaf enwog, Ronald Inglehart, yn crynhoi y mater felly. Growing up taking survival for granted makes people more open to new ideas and more tolerant of outgroups. Insecurity has the opposite effect, stimulating an authoritarian reflex in which people close ranks behind strong leaders, with strong in-group solidarity, rejection of outsiders, and rigid conformity to group norms. The 35 years of exceptional security experienced by developed democracies after World War II brought pervasive cultural changes, including the rise of green parties and the spread of democracy. During the past 35 years, economic growth continued, but virtually all of the gains went to those at the top. The less educated experienced declining existential security, fueling support for authoritarian populist phenomena. I ychwanegu at y pwynt yna, chydig mae'r cymdeithasigydd enwog Robert Putnam yn dweud, as my economic situation becomes more dire, my focus narrows to personal and family survival. Felly, bod ni i gyd wedi clywed y motto am tai a gwaith i gadw'r iaith, achos dyn ni ddim eisiau gweld pobl yn symud i ffwrdd oherwydd diffyg swyddi neu waith neu tai. Mae diffyg sicrwydd am anghenion materol a diffyg amser, achos mae cymaint ohono ni'n gorweithio, yn golygu fydd dyfodol yr iaith dim yn flaenoriaeth hyd yn oed i'r bobl sydd ddim yn gorfod symud i ffwrdd. A mae hi hefyd yn golygu bydd llai o bobl di-Gymraeg yn meddwl, na i dysgu Cymraeg eleni, yn enwedig falle pobl tlotach neu bobl ifanc. Dwi wedi cwrdd yn bersonol â sawl person sydd wedi dechrau dysgu Cymraeg a wedyn wedi stopio oherwydd oedden nhw'n cael eu troi allan gan eu landlordiaeth neu cael eu gorweithio.
Mae gen i lot o data o gyfweliadau yn Iwerddon ac yn Ynys Manaw lle mae pobl yn trafod y ffenomena yna heb efallai defnyddio'r termau academaidd. Ond dyma un dyfyniad gan rhywun o'r awdurdod datblygiad i'r gweiltocht sy'n trafod effaith 2008 ar y gweiltocht yn Donegal. Meddyn nhw, colled 950 person ei swyddi yma. Ond beth digwyddodd i'r iaith oedd hi'n ddiddorol iawn. Oedd y swyddi yn bwysicach. Roedd cyfarfod cyhoeddus am gyflogaeth gyda ni am 2 flynedd a doedd dim siawns oedd unrhyw un am sôn am yr iaith. Neu fel dwelodd person arall yn yr un ardal, cyn cynllunio iaith, mae rhaid i ti cael swydd a to w'ch dy ben. Ac wrth gwrs mae'r argyfwng cost o byw wedi gwneud fi'n meddwl yn lot mwy am hynny. Achos mae tua 30% o blant Cymru yn byw mewn tlodi sy'n hollol warthus. A mae yna gymaint o ystadegau ofnadwy eraill am bobl ym Mhrydain ac Iwerddon sy'n methu affordio bwyta dros y blynyddoedd diwethaf mewn un o'r gwledydd hefo'r GDP mwyaf yn y byd. A mae hwn i gyd yn fy atgoffa i o rhywbeth nath Mark Fisher sgwennu, sef neoliberalism's real target was not its official enemies, the decadent monolith of the Soviet bloc and the crumbling compacts of social democracy and the New Deal, which were collapsing under the weight of their own contradictions. Instead, neoliberalism is best understood as a project aimed at destroying, to the point of making them unthinkable, the experiments in democratic socialism and libertarian communism that were efflorescing at the end of the 60s and beginning of the 70s. Ac os ti'n aelod o'r dosbarthwch, mae hwnni yn gwneud synwyr, achos weithiau mae pobl yn anghofio pa mor agos oedd lot o Ewrop i chwildro go iawn yn ar diwedd y 60au. Y streic yn y Ffrainc, ffactoriau yn yr Eidal yn cael ei cymryd drosodd gan y gweithwyr ac yn y blaen. Ond fel dwi trio esbonio, y rhyddid a'r experimentation yna oedd Fisher yn sôn amdano, ydy'r peth nath ysbrydoli lot o fudiadau adfywio iaith yn hanesyddol. Ond mae'r ansicrwydd naturol, mae neoryddfrydiaeth yn ei chreu yn her sylweddol i bob un ohono ni, dwi'n meddwl, sydd eisiau tynnu sylw at dyngydd ieithoedd lleiafrifol. Yr economi gig a cytundebau byr, gorweithio, mae academwyr yn gwybod cymaint amdano a sy'n mewn gwirionedd gwaith i lot o weithwyr eraill. Mae hynny i gyd yn rhan o'r shifft o bŵr o lafur tuag at gyfalaf sydd yng nghanol neoryddfrydiaeth. Does gen i ddim digon o amser i drafod y peth yn llawn yn anffodus, ond dwi yn meddwl bod y ffaith bod mwy o bobl wedi dysgu neu dechrau dysgu Cymraeg, Gaeleg, Gwyddelig yn ystod y cyfnod clo yn dangos lot am y pwynt yma hefyd. Adeg heriol iawn, bendant oedd y pandemig, ond hefyd un pan oedd lot o bobl hefo mwy o amser rhydd a rhyw fath o sicrwydd cyflog. Furlough neu beth bynnag. A mae'r datblygiadau yna yn dangos i mi un o'r ffyrdd basa polisiau fel Universal Basic Income neu Universal Basic Services ac wythnos gweithio byrach yn gallu cefnogi ieithoedd lleiafrifol yn fawr ac yn contrast i'r ansicrwydd dwi wedi bod yn trafod. Achos wrth gwrs mae sut i gael mwy o ddysgwyr yn cwestiwn cyson mewn adfywio iaith. A dim yr ateb, rhoi mwy o amser rhydd i bobl. Fel mae'r awdur pwysig Suzanne Romain yn atgoffa ni, the measures most likely to preserve small languages are the very ones that will help increase their speakers' standards of living in a long-term, sustainable way. Dwi rili yn meddwl mae Universal Basic Income and Services ydy'r polisiau adfywio iaith gorau dyn ni'n gallu disgwyl amdano nhw o dan gyfalafiaeth, dydyn nhw ddim byd i wneud hefo polisi iaith per se. Felly, jyst cyn i fi gorffen mewn chydig o funudau, dwi jyst eisiau dweud chydig am y Gymraeg. Bod sefyllfa yr iaith yn well yng Nghymru, mae'n amlwg bod dal heriau sylweddol yn wynebu cymunedau Cymraeg eu iaith.
Ac yn fy marn i, mae lot o'r heriau yn ymwneud ar un patrwm dwi wedi bod yn trafod. Ar un llaw, mae ieithoedd fel y Gymraeg neu Rwyddelig yn ddibynnol ar fuddsoddiad cyhoeddus ac ail-ddosbarthu adnoddau. Ac ar y llaw arall, mae lleihau gwariant y wladwriaeth a'r bolisi cymdeithasol yn rhan graidd o neoryddfrydiaeth yn llythrennol raison d'etre neoliberalism yw hwnna. A mae wastad yn synnu fi, does dim mwy o sôn am sut mae attention yna yn effeithio ar ein ieithoedd ni. Ond un o'r chydig bach o bethau dwi wedi gweld sy'n trafod hwn ydy penodd gan Angharad Thomas yn y llyfr The Welsh Way, Essays on Neoliberalism and Devolution, a daeth allan tair blynedd nôl. Mae'n trafod toriadau i ysgolion bach gwledig, swyddfeydd post, llyfrgelloedd, clwbiau ieuenctid ac yn y blaen. Y pethau sydd ei angen i gadw cymunedau Cymraeg yn fyw. Felly, er gweitha y polisiau swyddogol, uchelgeisiol yn filiwn o siaradwyr, mae'n eitha clir i mi, dwi'n meddwl bod polisiau eraill, polisiau llymdir yn tanseilio yr cynllun yna. Mae Cyngor Ceredigion, byddwch chi'n gwybod dwi'n siŵr, yn trio cau ysgolion gledig ar hyn o bryd. Mae llwyth o wasanaethau wedi cael eu torri yn barod ers i fi symud yma 4 blynedd nôl. Mae sefydliadau pwysig fel y Llyfrgell Gen wedi bod dan fygythiad. Mae prifysgolion yn torri swyddi ac yn y blaen ac yn y blaen. A fel byddwch chi'n gweld yma, mae adroddiad blynyddol diweddara y Comisiyned Cymraeg yn adrodd bod 5% llai o cyllideb gyda nhw eleni na llynedd, a bod pobl ymddeol a dyn nhw methu affordio llenwi y swyddi, a bydd penderfyniadau anodd i flaenoriaethau rhai rhaglenni gwaith ac i oeddi neu ddileu rhai eraill yn anorfod. Hyd yn oed 5 mlynedd nôl oedden nhw'n sôn y Comisiynydd am y ffaith bod heriau ariannol yn broblem enfawr iddyn nhw. Felly mae'n anodd i fi teimlo unrhyw syndod mawr pan mae cyfrifiad yn dangos bod nifer y siaradwyr Cymraeg yn disgyn i'r gweitha y rhetoric cyhoeddus am wlad dwyieithog. Ond heb newid sylweddol yn y ffordd mae'r polisi cyhoeddus yn cael ei wneud ers degawdau rwan, mae'n anodd gweld pethau yn newid yn sylweddol y dweud y gwir. Er gwaith arbennig ysbrydoledig, mae llawer o bobl yn gwneud dros yr iaith a'i chymunedau. Felly, dwi'n gobeithio erbyn hyn bod chi'n deall bod tensiwn sylfaenol rhwng gyfalafiaeth cyfoes ac anghenion ein ieithoedd ni. Heb sôn am y ffaith bod y system economaidd yma yn llosgi'r byd a'r amgylchydd a bod yr argyfwng ecolegol yna hefyd yn chwalu cymunedau sy'n siarad ieithoedd lleiafrifol. Mae'n amlwg bod hwn yn effeithio ar polisi cyhoeddus i'r ieithoedd o ddydd i dydd. Dwi'n gwybod bod hi'n gallu teimlo'n eitha depressing neu anobeithiol pan dwi'n siarad am yr holl broblemau yma, ond dwi'n credu bod modd newid pethau i'r gwell, achos fel arall, fas ni ddim yn bodro cyda'r gwaith yma. Felly, bod dal gan mudiadau blaengar y pŵr i newid y drefn, undeb a llafur a tenantiaid ac yn y blaen. Mae hi'n poeni fi eitha lot bod cymaint o siaradwyr ieithoedd Celtaidd ddim yn gwybod neu deall effaith y ffactorau mwyaf perthnasol i ddyfodol yr ieithoedd yma. Achos os ti ddim yn deall y broblem, mae'n anodd iawn ei datrys. I herio y drefn yma, dyn ni angen undebau a mudiadau cryf, dwi'n meddwl. Felly, os ydych chi ddim yn aelodau o undeb yn barod, dwi'n meddwl mae ymaelodi ag un a bod yn weithgar efo fo. Falle un o'r camau pwysigau dych chi'n gallu wneud dros achos yr iaith. I orffen, felly, plog bach i Gymdeithas yr Iaith, sef yr unig grŵp dwi'n gweld sy'n
sôn am y materion yma o gwbl yng Nghymru, ac sy'n wrth cefnogi cymaint â phosib wrth gwrs. Felly dwi wedi bod yn pregethu yn ddigon hir, felly na i stopio rwan, a diolch yn fawr iawn i chi am wrando. Wych. Diolch yn fawr iawn am hynny, Ben. Mae yna ychydig o fenydau gyda ni nawr am gwestiynau. Dwi'n siŵr bydd Ben yn hapus iawn i dderbyn cwestiwn. Mae modd i rywun roi i cwestiwn nhw yn y chat neu codi llaw electronig ac yn y galw ei cwestiwn mas ar lafar i Ben. Rydyn ni yn gorfod gorffen erbyn 2 gloch oherwydd ymrwymiadau eraill bydd gan bobl yn y gynulleidfa a fi hynny, dweud y gwir. Ond oes na unrhyw un mae'n yn awyddus i holi cwestiwn? Dwi jyst yn scrollio trwy'r gynulleidfa i weld os oes na law. Iolo, dwi'n gweld bod cwestiwn gyda Iolo fyna. Na fe, grêt. Diolch, Ben. Diolch yn fawr, na i drio. Na fe, mae'r llaw wedi mynd. Diolch yn fawr am Ben, diolch am y ddarlith yna. Mae'n holl bwysig bod ni'n trafod ar ddiwedd iaith yng nghyd-destun y system economaidd i ni'n bodoli fewn ydi. Felly, na, grêt. Just un peth oedd yn haro i o ti'n dechrau codi pethau, falle tynnu sylw'r pethau fwy gobeithiol tua'r diwedd. Y posbiliadau o UBI a ymuno ac undebau ag ati. Rhyw cwbl wythnosau nôl, o'n i'n fforwm cymunedoli lan o'n has tan y bwlch yng Ngogledd Cymru. Oedd yna dipyn o sôn am fentre cymunedol. Jyst i esbonio beth yw cymunedoli, yw rwydwaith fentre cymunedol yng Ngwynedd. Ac wrth gwrs, mae'r Gymraeg yn rhan naturiol, mae rhyw elfen o adfywio iaith naturiol anfwriadol i'r mentre cymunedol yma. Tybed ydy hynna'n rhywbeth sydd wedi galanogi di hefyd, Ben, neu os ydy gweithredu cymunedol wedi codi i ben wrth i ti fwrw ati dy gwaith a dy waith? Bendant, sgen i ddim fawr i ddweud amdano nhw heblaw bod nhw'n bwysig iawn i dyfodol y cymunedau yma. Mae yna enghreifftiau eitha dda o Iwerddon hefo y co-ops yn y Gaeltacht. Mae nhw hefo lot o broblemau ac heriau wrth gwrs, ond maen nhw ddal wedi gwneud gwaith pwysig iawn dros yr iaith a'r gymunedau. Dwi wastad yn meddwl hefyd am enghraifft fel eto maen nhw broblemau hefo fo, ond yn Gwlad y Basg, Mondragon, sy'n enghraifft o datblygiad economaidd a chymunedol yn cael ei cysylltu hefo'r iaith mewn ffordd blaengar iawn. A mae rhywun un o'r cwmnïau mwyaf yn Ngwladwriaeth Sbaen efo 80,000 o weithwyr y cwmni yn cael ei rhedeg mewn ffordd democrataidd sy'n herio lot o'r norms busnes yn y byd cyfalafol. Felly, dwi'n hapus i glywed bod pobl eraill yng Nghymru yn meddwl am y pethau yma. Iolo, diolch. Diolch yn fawr. Owain Rhys Lewis. Helo, pnawn da. Diolch am hwnna, diddorol iawn. Nes ti grybwyll UBI fel un ffordd o fewn cyfalafiaeth o wella pethau o ran gwella amodau materol bywyd pobl. Hynny yw, oes yna unrhyw ymyrraethau eraill ti'n meddwl bysa'n gweithio? Wyt ti'n gweld cynlluniau economaidd ieithoddol megis Arfor yn llwyddiannus? Oes yna unrhyw beth sy'n digwydd? Oes yna unrhyw enghreifftiau presennol os ti'n pwyntio bus atyn nhw? Mae bendant yn bwysig gweld pethau fel Arfor yn digwydd, a mae'n angenreiddiol bod ni'n gwneud ymdrechion fel na. Dwi hefyd yn meddwl am rhywbeth sy'n digwydd ar hyn o bryd yn Iwerddon. Mae'r awdurdod datblygiad i'r Gaeltacht wedi prynu neu cael tir i adeiladu tai yn y Gaeltacht i siaradwyr iaith gyntaf Gwyddelig.
mae hwnny yn gam bwysig iawn sydd, wel, fydd gobeithio yn helpu efo'r argyfwng tai sy'n achosi cymaint o broblemau tai cymdeithasol yn angenreiddiol, dwi'n meddwl, i datrys yr argyfwng. Ond hefyd, nes i sôn chydig am wythnos gweithio byrach, a dwi'n gwybod bod yna lot o cynlluniau pilot wedi bod yn digwydd ym Mhrydain a llefydd eraill yn ddiweddar i weld sut maen nhw'n gweithio, a mae canlyniadau wedi bod yn positif iawn. Jyst rhoi, fel o'n i'n sôn, rhowch mwy o amser rydd i bobl a bydd mwy o bobl yn siarad neu yn dysgu ieithoedd lleiafrifol. Mae'n amlwg i fi, ond yn bwynt sydd ddim really yn cael, dim yn really codi yn llenyddiaeth yn y maes yn anffodus. Diolch. Diolch i ti. Diolch am hynny, Ben. Dwi'n meddwl bod dan ni amser jyst am un cwestiwn bach arall gan Bethan cyn i ni orffen. O, diolch. Wel, ie, mae'n llai o gwestiwn mwy o sylw, i wedi gwir. O'n i jyst yn meddwl, tra bod ti'n sôn am... oh my gosh, fi ddim yn y blanc. Fi ddim yn holl o blanc. Sorry. Like stop a siarad. Paid y ffynnu dim. Ceddi. Dim mynd yn ôl. Cyswllt. Oh, ie, sorry. Ie, jyst i sôn rhywfaint am tyfuned torri. Fi'n mwyn i gyfeirio at hwnna, a fi'n meddwl mae'r syniad na bod rhai bod, wel, ie, dos yn dewis arall jyst torri a colli pethau yw'r unig opsiwn, ond fi'n meddwl y tueddiad ymysg awdurdodau lleol yn enwedig, o llywodraeth i raddau fyd, yw yn hytrach na meddwl yn fwy credigol, pa mae yn enwedig... Fi'n gwybod bod ni ddim eisiau bod mewn sefyllfa lle mae arian yn bryn, ni ddim eisiau bod yn y sefyllfa na, ond hefyd y reality yw ar hyn o bryd, mae awdurdodau lleol yn stryglo am arian, does dim lot o arian gyda nhw, a yr opsiwn haws, yr opsiwn sy'n just yr ateb amlwg yw torri pethau, ond ni'n gweld bod awdurdodau lleol, wel ie, sori, fi'n dod o brofiad mwy o awdurdodau lleol, fi'n siŵr bod y llywodraeth genedlaethol yr un peth. Ond mae'n tueddu i beido bod yn greadigol, i beido trio cydweithio gyda cymunedau i weld be fydd yn gweithio'n well iddyn nhw, a mae'r disconnect na wedyn yn dod rhwng cymunedau a'r awdurdodau sy'n jyst yn helpu. So ie, sori, sort of sylw oedd hwnna. Yr ail sylw arall, o'n i'n mynd i sôn byd yw, mae yna dueddiad fyd i feddwl bod unrhyw dŵr yn yr economi yn naturiol yn mynd i fod yn fuddiol i'r Gymraeg, ond mae hwnna'n hollol anghywir. A hwnna'r meddylfryd fi'n meddwl sy'n eisiau newid ymysg pobl, achos mae lot o ddatblygiadau newidiol i'r Gymraeg, ond ei bai bod y Gymraeg yn rhan greiddiol o'r datblygiad yna. So ie, sori, fi'n gweld amser yn yna. Cytuno, diolch yn fawr. Ie. Jeremy, dwi'n gwybod bod yr amser wedi mynd, felly os ydych chi yn gynrhedeg i ddysgu, hwnna'n iawn. Odi, yn anffodus mae'r amser wedi bod yn drech arnyn ni, ond diolch yn fawr iawn am hynny, Ben, ac am y cwestiwn ar y diwedd. Roedd hynny'n wych. Bydd ein seminar ymchwil nesaf ni yn Ysgol y Gymraeg ar y 3 o Rhagfyr am 1:00, a hynny hefyd trwy Zoom, ac mi fydd Jenny Day hefyd o Aberystwyth, ond o'r Ganolfan Cymreig Ucheltaidd yn Aberystwyth, gyda ni yn trafod rhyw agweddau ar farddoniaeth Myrddin. Felly, unwaith yn rhagor, diolch yn fawr iawn. Ben, diolch i'r cyfieithydd a diolch i chi i gyd am droi fyny. Diolch o galon bawb. Hwyl i chi. Hwyl.